dengan kami, kam perpulungen rikut ras serayan Tuhan si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda guna mempersiapkan diri guna memasuki perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, i bas inanta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina, i bas kita ngaloken Kata Dibata, tentu butuh kal kita banyak masuken guna banci sirampungken enda, sitambahi tole i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Ula kita sitading-tading, iahken temanta, gelah Kata Dibata si man oratenta sebagai bahan PJJ-nta enda, nambahi semangatta kinitekenta man Dibata, terlebih-lebih jadi pengajar man banta i bas kita makeken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta kerina. Sope ipeseh kami kekelengen kami, mari sipersiapken dirita guna banci sipindo gegeh man Dibata, gelah Kata Dibata enda ngasup kita ngangkai, payo i bas nehkenca, lit gegehta i bas ndalankenca. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas keleng ateNdu, Tuhan. Sampati kal kami i bas erberita kerna Kam. Kesah Si Badia si njamin kami, si nampati kami, hikmat sorgawi menjadi sada gegeh man kami i bas kami erberita kerna Kam. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami ras kerina kam i ja pe kam ringan. Kata Dibata si menjadi persinget, perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, erpalasken Kitab Masmur 119 ayat 97 seh ku bas ayat 104. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Lanai tanggung keleng ateku man undang-undangNdu, kukusur-kusur i bas ukurku gedang-gedang nuari. Kerina peratenNdu tetap kuinget katawari pe, e maka pentaren aku asangken imbang-imbangku. Pengertinku ngelebihi pengertin guru si ngajari aku, erkiteken kupekusur-kusur perentahNdu i bas ukurku. Belinen kepentarenku asangken orang-orang tua, erkiteken kuikutken kerina perentahNdu. Kerina perbahanen si jahat kusilahken, sebab kuikutken ateku kataNdu. AturenNdu la kupersilahang, erkiteken Kam jine gurungku. Andiko ntebu kal aturenNdu, tebun asangken tengguli. Dat aku kepentaren i bas undang-undangNdu nari, e maka ciga kal ateku kata la tuhu. Enda me Kata Dibata si enggo ogeken kami si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, alu tema e me kap, Kekelengen Nandangi Undang-undang Tuhan. Shalom, damai sejahtera man kerina kekelengen kami si ikut bergabung i bas paksa enda ras kami. Salam mejuah-juah man bandu, berita si mehuli tetap enda ipeseh kami man bandu, uga pe kecibalndu i bas paksa enda. Adi lit si sakit lampas sehat, adi lit si berbeban berat di dalam Tuhan akan diberikan solusi dan kelegaan. Bage ka pe i bas kinijuah-juahen kegeluhenta i bas paksa enda, mari sipakeken enda guna merenungken Kata Dibata si menjadi perenungenta. Kekelengen kami, adi ngerana kita kerna ngoge Kata Dibata, i bas paksa si genduari enggo menda hampir mayoritas kita membaca firman Tuhan. Kata Dibata si ioge kita e, lit deba ngatakenca isaksikenna, "Aku enggo dung kubaca kitab Kejadin seh ku bas kitab Wahyu." Lit ka deba ngatakenca, "Aku enggo dua kali enda rolih-olih kuoge, seh dung kitab Kejadian sampai kepada kitab Wahyu." Lit deba ngatakenca, "Aku enggo kubenaken ngoge Kata Dibata. Memang la secara beruruten kuban, tapi tiap hari rutin aku membaca firman Tuhan." Janah lit ka deba ngatakenca, "Aku ersungsung denga. Sung kuoge Kata Dibata adi gulut ukurku, adi lang la kabo kuinget." Lit ka deba ngatakenca, "Ngogeken Kata Dibata e jarang denga kulakoken, sibuk kal aku," ras si debanna. Ini pengalaman kehidupan kita, bagaimana kita diperhadapkan untuk setia, untuk ngorati Kata Dibata, apalagi i bas ngikuti dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejata, terlebih-lebih i bas kita ngikuti, ntah pe ikut ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perenungen perpulungen PJJ-ta minggu enda. Tapi kai pe alasenta ataupun argumen yang kita sampaikan, rikutken pengalaman kehidupan kita i bas ngorati Kata Dibata, membaca firman Tuhan, salah sada perlu enda ievaluasi dirita, ras pe jadi sada perayaken menjadi sebuah komitmen kepada kita, i bas kita ngikuti PJJ enda, paling tidak akan ada yang diubah di dalam diri kita, bahwa firman Tuhan itu kita baca, kita terima, kita imani, kita jalankan dalam kehidupan kita. Kai dampakna? Mari kita saksikan dari pengalaman Daud erpalasken bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Salah sada kekelengen kami, kekelengen nandangi undang-undang Tuhan. Wujud kekelengen nandangi undang-undang Tuhan enda, kesaksian daripada pemazmur di sini adalah, "Lanai tanggung keleng ateku man undang-undangndu." Kai dalinna maka keleng ate man undang-undang Tuhan? Karena sudah berdampak erbekas i bas kegeluhen kalak si ndalankenca. Adi labo pernah kapndu si pahami, kita dengar, kita tahu tentang undang-undang Tuhan, bagaimana kita mengasihi undang-undang Tuhan itu? Karena kita tidak tahu dan tidak hidup di dalamnya. Pengalaman pemazmur enda enggo iturikenna sebagai kesaksian hidupna. Adi kita menapak tilas kehidupan Daud, kai kin kapndu si inanami Daud? Daud banyak sekali menghadapi persoalan hidup di dalam hidupnya. Baik selaku ia raja man kalak Israel, bage pe dalam kehidupan rumah tangganya, dalam kehidupan pribadinya. Banyak dia temui persoalan dan pergumulan hidup. Persoalan ras pergumulan hidup enda, si idah salah sada kal enda kelebihan Daud adalah dia tidak fokus ke dalam masalahnya, tapi dia fokus kepada undang-undang Tuhan yang dia pelajari di dalam hidupnya. Adi fokus min ndai kapndu ia ku bas masalah ras perbeben geluhna, dia tidak memiliki kesempatan dan waktu untuk ngorati, ngaloken, mempelajari undang-undang Tuhan. Tapi di atas masalah yang begitu besar si ilakoken Daud i jenda, e maka di atas masalah itu dia semakin tutus, semakin serius, semakin memakai waktu untuk fokus ngorati undang-undang Tuhan, memahami undang-undang Tuhan, dan hidup dalam undang-undang Tuhan tersebut. Enda me si ilakoken Daud i bas kegeluhenna, seh maka turah kekelengenna, seh maka turah jatuh hati terhadap undang-undang Tuhan, karena dia siang dan malam memberi waktu untuk ngorati, untuk memahami dan tahu tentang undang-undang Tuhan si ngaturken kegeluhenna. E poin pertama. Poin kedua kekelengen kami, enda teridah bahwa Daud enda kalak si memberi waktu untuk ngorati undang-undang Tuhan e teridah, terbukti i bas ayat 97, ayat 98. "Kerina perentahndu tetap kuinget katawari pe." Ketika Daud ngorati ataupun memahami undang-undang Tuhan tersebut, itu mengingatkan dia. Perentah Dibata e kekelengen kami mengingatkan dia. Karena apa? Karena i bas ia mengingat undang-undang Dibata e, si jadi peringet-ingeten man bana, si erbahanca dampakna i bas kegeluhen Daud e mekap, ia jadi kalak pentar. Kepentaren Daud enda teridah jauh lebih pentar kalak si berhikmat di dalam Tuhan asangken lang. Enda ibuktiken Daud, "Ndauh aku pentaren asangken imbang-imbangku." Artina, berhadapan dengan situasi kehidupan yang sulit itu, berhadapan dengan orang-orang yang mencelakakan dia, dia memiliki hikmat yang diberikan oleh Tuhan untuk menghadapi imbang-imbangna. Enda iberitaken i bas ayat 98. Bage ka pe kekelengen kami, la terjeng kepentaren cuma idatken Daud i bas ia patuh ngukuri, ndalanken ras ngikutken undang-undang Tuhan. Tapi pengertianna pe lit. Pengertian kehidupan dalam arti menghadapi sebuah masalah problema kehidupan bagi si inanami Daud, pengertin turah i je. Selain kepentaren, pengertin pe turah. Dia memahami dan melihat sebuah persoalan dan pergumulan hidup itu bukan sebuah pergumulan yang tidak ada masalah, yang tidak dapat diselesaikan. Tapi pergumulan hidup itu dia pahami sebagai sebuah pendidik bagi dirinya untuk mendapatkan sebuah kepentaren ras pengertin kegeluhen si ibereken Dibata i bas ia patuh ngikutken undang-undang Tuhan e. Enda ibuktiken Daud dampakna ku bas kegeluhenna. Ini sebagai kesaksian yang dia sampaikan mulai dari ayat 100 sampai dengan 104. Ibuktikenna si pertama, kenca enggo mbelin kepentarenku, berarti kepentaren enda enggo enda kudat. Nanamna uga aku ndatken kepentaren i bas kam nari, jauh melebihi kepentaren i bas guru si ngajari aku. Sebab ijadiken Daud enda Dibata e jadi guru si tuhu-tuhu, yang utama dan yang terutama. Di atas segala kepentaren manusia, kepentaren Dibata ngenca ngasup erbahanca ia megegeh dingen ndatken pengertin. Bage ka pe erkiteken iikutken Daud kerina perentahna. Jadi tidak hanya mendengar dan hanya tahu, tapi mendengar, tahu, hidup di dalamnya dan ikutkenna kerina perentah dan undang-undang Tuhan. Perbahanen si jahat e pe kerina enggo salih jadi keriahen man bana. Perbahanen kalak si jahat e kerinana enggo salih jadi gegeh i bas Daud. Kerina kuncinya adalah karena dia patuh ngikutken kata Dibata. Aturen si ibereken Dibata arah katana e, arah undang-undangna e, ijadikenna e sebagai guru yang terbaik. Ajaran Tuhan tidak pernah menyesatkan. Ajaran Tuhan selalu menjadi guru dan pembimbing yang terbaik. Ini terbukti dari kehidupan Daud. E makana apa yang menjadi puncak kegeluhen kalak si patuh ngikutken undang-undang Tuhan? Ntebu kal kepeken nanamna nggeluh i bas aturen Tuhan, tebun asangken tengguli. Inilah ungkapan puncak daripada pengakuan yang Daud rasakan i bas ngikutken ras nggeluh i bas undang-undang Dibata. Ndatken kepentaren, ndatken undang-undang Tuhan i bas Tuhan nari, erbahanca ndauh ia i bas perkataan yang jahat, perbuatan yang jahat, perukuren si jahat. Kata enda mbabai kita kerina ku bas kegeluhenta si genduari. Kekelengen nandangi undang-undang Tuhan menjadi satu perayaken si penting kal bas kita. Undang-undang Tuhan e, adi kita enggo ngoge kata Dibata, labo perayakenta terjeng ngoge ngenca. Apa yang kita baca, kita pahami dan kita jalankan dan kita imani itu terjadi dalam kehidupan kita. Ngikutken, ngertiken undang-undang Tuhan, jangan pernah artikan itu secara logikata, tapi artikan undang-undang Tuhan ras ikutken e dari pemahaman iman dan kerinduan kita akan pengharapan bersama perbuatan Tuhan i bas kita kerinana. E maka i bas kita ngaloken kata enda si menjadi bahan PJJ-nta enda, ngikutken undang-undang Tuhan, erkeleng ate nandangi undang-undang Tuhan. Buku pentarta adalah Alkitab. Buku pentarta berikutna adalah bagaimana kita belajar dari pengalaman hidup kita. Bagaimana pengalaman hidup kita kalau kita diperhadapkan dengan undang-undang Tuhan, sura-sura Dibata, erpalaskan pemberitaan Alkitab, kita akan selalu bertumbuh di dalam iman sama seperti Daud. Kita nggeluh i bas doni enda, adina gedang-gedang wari kita kelsehen, gedang-gedang wari kita kulcipen, gedang-gedang wari kita fokus terhadap masalah hidup kita. Kapan kita fokus terhadap perbahanen Tuhan man banta? Belajar kita dari pengalaman Daud. Masalah boleh silih berganti man banta. Perbeben demi perbeben jadi ayam-ayamta nggeluh. Tapi perbeben e bukan berarti menutup kesempatan kepada kita untuk tidak hidup dalam undang-undang Tuhan atau pe perkataan Dibata e, ntah pe sura-sura Dibata e. Tapi justru ketika kita membuka diri, membuka waktu, memberi hidup kita paham tentang kata Dibata ras sura-sura Dibata, e erbahanca kita megegeh dalani kerina situasi kehidupan yang kita alami. E maka arah PJJ-nta enda intina kal, masalah itu bukan untuk direnungkan, tapi kita butuh solusi dari firman Tuhan yang akan memberikan solusi terhadap masalah yang kita hadapi. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena. Kai nge ndia si enggo ilakoken gerejanta i bas menciptakan generasi cinta baca Alkitab, nandangi kategorial KKE khususna i bas runggunta? Tentuna GBKP sudah memiliki unit baca gali Alkitab, ras pe kelas baca Alkitab. Kerina enda tujunnya adalah gelah sejak dini kita menanamkan cinta membaca Alkitab itu dari anak-anak KAKR. Melala runggun-runggun si enggo menerapken enda. Jadi intina penungkunen enda, adi enggo lit unit moderamen i bas kelas baca Alkitab dan kelas baca gali Alkitab, marilah terapken e bas KAKR, khususna i tengah-tengah runggunta, gelah kategorial KAKR semakin menerapkan hidup dalam firman Tuhan, membaca firman Tuhan, mengerti dan memahami tentang firman Tuhan menjadi cikal bakal menjadikan hidupnya memiliki dasar yang sangat fundamental, e me kap Kata Dibata, si erbahanca ia akan bertumbuh di dalam kehidupannya, la terlepas i bas pemahaman dan pengertian yang benar tentang firman Tuhan man bana kerina. Silakoken, siterapken i bas inganta, gelah erguna membangun karakter dan spiritualitas anakta KAKR. Nomor dua, enggo nge teridah buah kekelengen nandangi undang-undang Tuhan i bas caranta rukur, pengerana bage pe perbahanenta si tep-tep wari. Subuk i bas jabu, bas perpulungen ras i bas nggeluh bermasyarakat, turiken pengalamenta. Pasti tentuna enggolah. Bue sitikna nari nge ngenca lang. Kadarna nari nge pasti sudah berdampak. Berita Si Meriah enda dehndu enggo me ndekah kita nggeluh i bas Berita Si Meriah. Enggo ka kita rusur ngorati Kata Dibata, adi langa ningen, ih, cukup-cukup parah nge kita re, tapi pasti enggo. Saja ngenca, bue sitikna nge enda si membedaken sada ras si debanna. Tapi adina enggo pe kita nggeluh i bas Berita Si Meriah enda, enggo mempengaruhi ku bas caranta ngerana, perbahanenta, baik secara pribadi, jabu bage pe perpulungenta, semakin baiklah adanya, gelah enda menjadi sada komitmen si lit bas kita, perbaharui lalap kegeluhenta arah kebenaran Kata Tuhan. Tidak ada kata cukup, tapi tetap benahi diri, belajar di dalam firman Tuhan, dan hidup di dalam firman Tuhan, patuhi undang-undang Tuhan, kelengi undang-undang Tuhan, si enggo engkelengi kita leben anak-anakNa. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kal kami engkelengi undang-undangNdu. Bereken hikmat sorgawi nusur bas kami, gelah lit ketedehen ate kami i bas waktu kami, i bas geluh kami, guna ngorati ras ngaloken KataNdu si jadi pergegeh man kami kerina. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.